Fáilte go dtí Cruthaigh, an pudcréile a thugann léargas scéalta na ceannródathe tá tógáil tionscnúil agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mise Daithí de Butler, chlár bhainisteoir Ghaeilge trí sé cúig, chlár nuálaíochta tanga údarás áitiúil Bhaile Cliath. Ag Ghaeilge trí sé cúig, creidimid gur achfan luachmhar íon Ghaeilge, achfan a hebhraíonn saolta, pobal agus ardóchaí. Tá mar aistir splóideach le cúrla charach Bhaile Cliath, cúrla chunta dún líar a dún, cúrla chunta Fine agus cúrla chunta á Cliath heas. Ag cur cruthaíocht agus nuálaíocht ag crí lár an todhchaí gá hangach a támad a cruthú le chéile. Bíodh sé trí cuasaí gnó, cuasaí pobal nó thurbhaisí feidblií, feictar doing arís agus rís eile go darlaíonn dríocht nar nastar an Ghaeilge leis an cruthaíocht. Támad ag tús ré na cruthaithirí. Daoine atá tógáil todhchaí leis an Ghaeilge mar críomhhaointe de. Fálamómas ó na chéile agus cruthómas le chéile an todhchaí sin. Más mín le cabal nua oscailte scéal na Ghaeilge Bhaile Cliath bí a dangáling, támad an seo chun taú leat. Inniu, tá ón P Ó Múrchú linn scríbhneoir agus aistritheoir ó Bhaile Átha Cliath. Bíonn a chuid filíochta agus grinn a chur láthair aige timpeall na tíre agus líne. Is é a bhunaigh amhránaithe an Chlub, oíche mhíosúil amhránaíochta agus tá bhaint lárnach aige le réimse leathan grúpaí pobal ina meas na Gaeil Óga agus Ghaeilgeoirí chumh mála himachtaí cultúrtha fáilseáin agsúla agus eile. Conas tá tú bhán? Tá go hanamha? Hanamha. So, is tócha tá dlú buintear éis a bheith a gut le rointógraí a bhí faoi capital an seo a going Cruthaigh na Gaeil Óga, Ghaeilgeoirí, an Chlub rathe. Ach is dócha támad an seo inniu chun labhairt faoi amhránaithe an Chlub. So inis dúin beagán on chadatá gceist le amhránaithe an Chlub. An rud a gceist le hEoin an Chlub ná Chlub amhránaíochta Ghaeilge agan na chéile gach mí agus canamid in Ghaeilge agus bíonn rial thucht agam, níl cad léamh ó na fón póca, uairint bíonn daoine fearga glum faoi sin, ach is rial measar duchtatá, agus níl cad amhráin méarla chana, tá cad amhráin i dtanga eile freisin, agus tá gachsáis tanga cluiste going Sínis, Seapánis, Turkish, Arabish, Idális, Spánis, Frankis, beidir deigíon eile, Bratanis, Gaelic, agus glór eile, agus nó an túfás amhráin a Ghaeilge, agus táid an bhód le nachmór cúb bliana inis, agus bhaint sult as. Hanamha, agus inis dom, so ce go rialta sa bhíon na híhann tarsúil? Bíonn siad ar siúil nach mór uair sa bhí, ghlachmid susbeag le an teirigh agus beidir sus i mí anar nuair nach bhfuil aonlan ag géirí curí amach an teach ná dul chuig teachtóirne, ach an sin sa saoir a bhí mid pórtach a rainn féalta, mar sin hartar uair sa bhí. Agus an míon mór an dtíine freistal ar an himachtaí? De ná bíonn an tachláin agus gachtaigh díalta, so hartar 60 duine, agus beidir go sleann á cúpla duine eileisteach, agus ó hús an rud bím sé ag bailú sais na seoltaí riamhfoiste ó dhaoine, is slí anna bhaithe chun sais tagháil éasca bheagad le daoine, agus tá thart ar 7 riamhfost ar an liste going. Ní thugann gach duine an seola, mar sin deirn go raibh osciúil 1000 duine ag na himachtaí go dtí seo. Ok, anna bha. Agus inis dom carhas a tháinig an smaoinemh? Cinnelíonn bhain sé le cupród is stoilm. Ceanháin den rudaí ná gomininic agus ma héna teachna chéile ar an cordalum a déilí bhréan agus daoine eile, is braling a bheith canna, agus bhreath mé nach raibh dóhann deisina sais amhránaíochta an, agus hastig bhain sé seo sais le tréimhse COVID freisin mar sin níor cadaing agus an sin níor bhí cadaing ríis hastig bhain sais an nós sin a bhonú, go mbeadh sais charman ann das na hEoin Ghaeilge agus freisin bhí mé géirí sais daoine a spreagadh le chur le na stór amhráin an Ghaeilge. Mar anna bhíonn fiú na daoine is gailí, bheith is tá go clinan le Ghaeilge agus i leir Ghaeilge gacha an lá, ach beidir nach meach a chur amhráin an Ghaeilge acu, agus sais ní bheith chur amach acu ar amhráin ó cheann na tíre, agus hastíim sais daoine spreagadh leis sin íanamh, hastíim freisin sais daoine a spreagadh le amhráin nua a eolamm, agus ma héana a spreagadh, agus sin rud a thóir an tús ní me chomátha dhéanamh inis, agus beidir fiú amhráin nua a scríomh freisin, sin gné beidir nach éirigh chomach sin líon leis go dtí seo, ach gur bháiling sais níos mó daoine spreagadh amach an seo le comórta sí agus mar sin. Agus aber, so bhí tú a plé le ilomad togra Jónach Ghaeilge eile, agus bharrtaigh tú, well, come rud amháin eile chur ar bhar an liste níos conas gur ghlach tú an cinenne, right, tá mé chun seo dhéanamh, agus tá mé chun leanúnt leis, cos is ééis gan rud éon uair a dhéanamh beidir, but
conas go raníonn tú cadí na rudaí atá tú chun túsáta thuirtómh. Well, has to go an dulchuig in imimecht me hain. Sin an príomhrad, has to go an bheith I gáilú do daine eile agus go glosing árán nua an gaige. Agus sin ru a hálíonn gach mí cloisim árán nua an gaige nárthúla me hana. Agus... Dá méach, spásarí ar an ngealach go márach go leabhart an gaige hastóch wet a bheith hain. But ní cílíonn sin gúil tú chun díreú go mór ar spáslang. Beidir go chuird sin dhéanamh Elon Musk na gaige ach na dearadí bhaid. Ach conas gur dhéan tú an cinenne túsáta thuirta seo. Bhí coppla faoi híal méid gur rud é a bhí measartha in déanta agus go raibh barna an agus go bhéh fé dhéanamh agus gur chóir go mbeadh sé an. Rud amháin rilumm Stocha bhfuil na céalta cearcail amhránaíochta agus seisiún ceol agus amhránaíochta fud na tíre agus beagnach gacha in ceannach chu á ritrí bhéirle. Tám cinnte go chur ceanna seo an siúd agus beidir gur sppraig aránna chur ceann freisin. Ach a bhirmhar mór tarlíonn siad méile a bháin, beidir go meach aránna ggó an gaige an. Ach heasta go sais hílas nach meach sé aníachar é dhéanamh agus go meach simig daoine an tacóníorm im le clia, déanann si sin é beagání níos fusa. Ach ceapan go bhéh fé dhéanamh rud mar sin dhéanamh an gacha an Bhaile sa tír nó fiú áitina eile. Níl wet ach cúpla aránaí agus cúpla éistóir agus is féidir aláin leganach a éagsúla den ihe a heolú. Ach an rud a heolaigh me hain ná cearcail amhránaíochta beidir níos is ríis go meach íon na speisialta an ach níos sin riachtanach beidir go múntar árán a níos is ríist. Ach ag an tús caihan tú is tócha daine spreagal le tacht agus bím si denna bhláán rudí ar líne is tócha ach freisin tá sé antábhachtach ceist díreach fersanta a chur a ghaoine agus gohairn atá rud a thóga le got caiiterála daine an deocha tú ag an rud seo tasting go meg slua an den chéadí. So inis dom beagání níos mú faoi sin mar is tócha tá a lán buntáistí a gut sa béidir sa bhéad is Harnam líonta tá tú tar éis luch lenta a Herbert na man so síalta bheith ceir 5,000 leantóir gut ar TikTok agus rudí den tuairt sin. As is dócha goil daoine muhann sin na ceapach go líneach sin seomraí leis féin. Ach ó dothaí conas sa líonann tú tá chuige duine le bheile gut chuig rud den céadúir conas sa líonann tú an seomra. Caiitú ceiste chu roiint daine bhfuil lehanana go tar agus mar bhfuil lehanana go ar gaoine ta chuig imeachtaí gaige agus tá seo déanta gom le roiintfá tugaí ar mé pórta gan tú cúil mé chuig imeachtaí eile gaige agus bhil mé daoine chuig an géad rud eile. Chur mé ceist ar chóir de pásanta daine gur bheithna go ar bháin obair nó an gláiste agus an sin nuair tá stof ar líne le déanamh uaireanta feicim dramana i chur fógra amach uair amháin agus is crá ach chun go dteochaigh daoine aber Instagram sin an átas má míon daoine beidir níos nó TikTok caiitún teachtar cean a churmach a ríis agus a ríis eile agus fiúnar dhéanaan tú sin tucha daoine thugad agus ar siad níor san gur sé siúil agus bíon well tá mé go seasta chuir mé amach de doachtar ó seo thug tú like de ga ceanna well beidir so tá sé antáhacht é sin íanamh cai daoine an teachtar a eiscint a ríis is a ríis eile go bhfuil an rud seo an go maiid sé go má go cumach nasta ar na postéir nó an deara a bhhain leis agus rud fearhábhaach agus buúlach sais an bob seo ar an blianta chuin le Facebook íríos sais ar na hádáin sais chun fógraíocht dhéanamh agus cólachtaí tráchtála iad sin agus tá siad sin géirí sais gníigh tú as fógraíoch lo mar sin leag mé anna bhéim le an Chlub seoltaí riomhfuis pásanta daoine a bhailiú mar nuair tá an seola riomhfuiste got féidan tú teagháil díireach dhéanamh leis an duine agus inis fiúla seoltaí riomhfuist líontar suas na busci isteach agus fáin imíon daoine raig an gláiste beidir mar sin bíon sais ahrú áirithe an a hebh na seoltaí riomhfuist ach tá sé bhád níos fearr sin a bheith agat ná bheith breair na algorithms Instagram nuair breair algorithm nílirt íochas fógraí fiú an sin ní lóra caiitú beagání den ógraí dhéanamh beagání den phlé le daoine ar bheith an pásanta freisin. Ach an fear le rá agus tá na luach le na seoltaí riomhas cinnte agus beidir grúpaí WhatsApp agus ruí an tuairt sin in ar féad ar cinnte go bhfuil daoine a feiscint an ólas a fós beidir fáin daoine fearíomhas gach lá ní sin goléisiad an stuff. But aber an fear le rá
fós féin gohfuil tú trééis an a bhéim a chur forbert lucht féchan na man so síalta legur féidir le daoine a slóga a dro rudí Ghaeilge agus inis dom beidir beagán faoi sin fecin muid a lán daoine beidir ag forbert lucht féchanna líne legur féidir lón Ghaeilge bhunaigh nó gur féidir ardan a cruthú a ggur túramíochta beidir gohfuil rád an na himúil idir lábh gutsa sa bhéad is forbríonn tú an lucht féchanna lenní de slóga leis an Ghaeilge úsáid sa fíorthail. So inis dom beagán faoi de smaointeoireacht le sin. Se sto go cupra don lí is malin bheith cruthú físeán nó smaointí amideach atá gom a roinnt. Agus is spruchán féin sin ar bhealach chun na léirú dochaoine gur féidir a bheith grambar uanta beidir in Ghaeilge tam nach daithní mo chud físin ar fad leat bíonn tú anna dhéanam bíonn tú níos measan am bháthir ó heh léirmheastóireacht dhéana bhirm ach uanta bíonn siad gomán ó granúir agus banam sult as tú féin is tócha agus tá sé tábhaach go meach ábhar in Ghaeilge agus bíon chuchugus lán Ghaeilge go beag go gáí agus sin go sin an tábhaach freisin mar tá iiri sin rudí dá hangach sílim go sé antábhaach a bheith freistal ar lucht na Ghaeilge in Ghaeilge mar tá sé fíorhabhaach go mit a tuairt a chur dúthláán rih chumastanga daoine a chur lenar gomastanga gohfuil an Ghaeilge in an gohfuil an Ghaeilge á haclú a going gohfuil si go mit a chur lé agus a chur lenar gomas intí agus an sin tá rud breise sin an rud tánaisteach an freisin úsáidm se an slúil agus bím a chuoine bhfuil conas gur féidirlumm níos mó leantóirí áil agus an sinir tá na leantóirí sin an bím se a géirí chum se imachtaí chun cín nó denim se iirtaí de haingta dro roiint den grúpi sin go mé pórtach an freisin. Anhá. As aber le amhránaithe an Chlub inis dom faoin na céim an a practicúil an sin, cos bíonn se teachtáir na céin a gcónaí nó bíonn se gahrú ar... So bhíomar i Chlub an chonarthe ar fear roinn bhlianta is tócha agus an sin tá an fergal sin á achóirú faoi láthair. Inis táid i dí breódís atá ar ráid bhailbhríte in aice le cúine an fibre nó sráidí chunal an sin. Tá seomar bra acu thuas staire an sin. Agus uanta bí me de bobanna eile nar bhí me de bart le grúpa pobl eile nó ag féile nó rud aige mar sin. Ach se canú teachtar áit ach tá lista áitina gom atá sé an aisce feimime an seomara gan in chustas inis bíon seaca duine an agus bíon an áit blóda agus bíon daoine cenachtaí ar fanna híthe mar sin tam cinnta go daíonn se leis an áit agus caiimiid go leis an áit freisin ach tá cuaig nó sé áit eile bhfuil álas gom orthe agus tá siad san sé an aisce mas bíon imachta chuirsúil beidir bhfuil státe beag beidir fiú bhfuil maicanna an mar sin tána spásanna ann ach iad úsáid agus tá scarbhilóga a dul timpeall ar lucht na Ghaeilge im le cliaad áitina atá ar fáil nó áitina atá mata go áit beganí níos galanta a gur imachtaí ar le is féidir le tálaí éachasú sin agus aber nuair bhí tearm na going ag Chlub an chonarthe a bhí sin fíorhabhachtach ach táid a cruthú áit nua doing hain i breódís agus freisin tá si de braghfuil sé na Ghaeilge im le cliaad nuair nach de bracho mór sin ar Chlub an chonarthe táid scapa amach chuig tithe fud fad na carach ar chlí tá go má agus i léironn beocht na Ghaeilge beidir de chlua nach me an iir sin taí acu orthaí ach freisin tá beagán tá chairman sin in asna beagán bhíoch a bhád níos mó gail a búlaisteach ar Chlub an chonarthe go fánach rud nach le torlúis ach le cúnamh na néthe tógála tuigh an fergna sin ar as gan bhfuil. Agus inis dom ó héobh achfaní cloisteann tú daoine go minic ará dhéanann sin dá meach níos mó muoinú gom. An raibh muoinú a tastáil webh nó an míon muoinú a tastáil nó conas a lábhseáil tú sin. Well thosaí mar gan pingin agus bhí ónad a going sé an aisce mar dúras agus níor chaimar pingin ar nimimecht is geall ócáid thar an aisce atá. Go háirithe mar bhfuil í speisialta go an lehéid. Agus an sin ag an tús thosaí mar rá bhfuil beidir go meis go as í speisialta bheith going agus ní malam daoine garamúla a chur a déine ibre gan táile a chuirtáibh. Inis ag an tús bhí na tálaí measara íseal mar níor an sin airgad a going. Ach an sin treéis tamlín riselum nuair bhíon na himachtaí a going an má churann tú tálaí bheag ar hicéad tagan daoine. Mar bhfuil tálaí ar hicéad tá sean bhhain níos mó nach deocaigh daoine. Inis beidir go mraithann sé ar an bobbal nó ar an áit meis ar siúil ach uaireanta is fiú
costas a bheith hicid mar tucaigh daoine mar bíon luach níos móach ar an rud agus sin bíon airgad a go le caibh ar na híana agus beidir ag an tús nuair mar ná ach íana gribh cóíar thum le clia hena féin áil ach inis bí me den an sais íachas gram danach ar ihe im le clia agus bíon cistí ortha an ciste spreige chun na Ghaeilge / seachta na Ghaeilge / na rinne agus glóra díile tá sin annach eirech ar fad agus ceirn shilling sais íana níos as íorthar chun amara áil nó beidir burt í áil den éí hEoin agus ruí mar sin agus tá mhainú an freisin tá reinfá faoin si mhaine nachhfuil me tríos chuirsteachar agus a tar fáil beidir do bhór nachhfuil cosas go mór leis an ihe ach bháilín beidir níos mó commórta sí agus beidir coppla cardlan agrú sais amachchan seo agus beidir gurmisteachar sin ach tá an targad an ach is féidir é dhéanamh gan éon airgad agus an sin is féidir dhéanamh ar finganí freisin. An bha. As aber raibh plán soléir a gcónaí le nuair a thosaigh tú raibh sé gceiste go mbeadh rud mhíosúil fósad ar lábha go 5 bliain níos déanaí nó bhfuil sé just treis farbart mar sin. Sílim go méid gin éing blian ó gá im aigne agus an sin sa is treis tamlíonn higus go bhhéach sé leanúnt ar leanúnt ráig ar fáhád. Ar lí banim se an sultas mar sin is malam bheith páirrtaán ar lí eile cosúla tugar ar bith uaireanta bhreafa okay well tá am nó tá obair a gceise seo beidir gháil tugra ag an eile a thosú nó rudaigh mar sin íanamh fós tá sé an tainmh a bheith páirrtaán tagan daoine fíor himúla ceoltóirí iontacha daoine deasa agus cosama daoine iontacha. As mín tú plé leis an agracháin ar fad tú féin nó? No tá cuiste mór glór daoine a bhín sa pléile gnéithe agsúla daoine idir green grafan a ghlacha agus físeán a ghlacha postéirí ara bheith plé socrú cinnta go an áit ar fáil dúing plé le maoinú nó plé leis na meanth síalta chur riamhfos amach agus tá daoine agsúla plé leis sin. Chuna scóir arbar tú cinnín an grúpa sin. Sin bíonn sin uaireanta ní bhíon anmha a dhéana sin agus bíonn sais cléan anm denna mé rud ag an mhéin ach ní féidir le tugra a bheith fad saoilech má tá duine bháin a plé leis agus caiithú sais réimse leathan daoine a bheith a plé leis chun go marthaigh sé agus bíonn smaointe agsúla ag daoine agus smaointe uaire agus rudaí difriúla agus tá sé anna éasca uaireanta tá sé éasca numar go rudaí dhéana tú hain ach tá sé bhád níos fearr a bheith cóobair le mehel. Inis dom cadatá gceist le bhfuil sé níos éasca an rudaí dhéanamh tú féin. Well uaireanta aber má tá mis géirí rud ag dhéanamh don chéadaíthe eile ba sé níos fosa domsa dúireach má dhéana mé. Le tógadh sé níos má ama é a bhíú do gine ag an eile. Ach tá sé sin fear faoi uair amháin ach ar nóí má tá géirí go marganíthe bheith gníthe tar le ríise sa ríist eile mar sin. Tá inéistíocht ama níos móáin i dosach ach an sin treéis tamlín beag an duine sin cumasathe nó cumasach agus brasásta an rud a dhéanamh. So uaireanta caiithú smaoinemh anhfuil sé níos fosa éile tú hain mar gomininic ní bhíonn mar caiithú daoine eile chumasú daoine eile spreige. Freisin ar bhíon daoine páirrtacha rud aigen ar tá siad ag obair tain breathan siad únéireacht ar an rud taring ó siad a ggóir de féin isteachán agus beidir go spreige sé iad san bheith páirrtacha rud ag an eile freisin. So an rud atá a rá got má thógann sé láthair a clíg ort rud a dhéanamh nó uair a clíg ort duine á lena dhéanamh caithean uair a clíg agus sin é go dtíreach sé. Anna himú. Agus aber dá meach se bh tosna ríis an dhéanatha aon difriúil. Ceist bá. Is dáile me an tús go raibh sé gceiste go gombeach níos mó de bhéim ar amhráin nua agus stíle na nua amhránaíochta ach dún chuid is mó is amhráin tradiisiúnta agus seanó se bhíon san mar sin níl áirithe ling an í sin a bhí gombeach níos mó commodóireachta an agus amhráin nua aimseire agus stíle na nua aimseire ach tásúla go beidir commórtas amhráin nuascríomh a chur bon sna míonna amachráin gus chuirmide sin in cheart ach leis ruí se uirta caiithú díreach buúla faoí agus feiscin chunas mar airíonn leat agus an sin feice tú leat ach se ní is goman an sin go sé bíon na híhananta lán go doras inis agus banan daoine an sultas tá treéis spreige ára thuirt de amhránaithe Ghaeilge agsúla is dóilm
agus bíon amhránaithe iontacha an mar aon speisialta agus mar chuná amhránaithe an Chlub freisin daoine nó amano agus feicimiid ceoltóirí iontacha an freisin os mísin de bear agus Blue Nile casa an freisin agus an sin aon speisialta bhí golóir amhránaithe seanó se going agus commodóí amhrán agus daoine dá lehéad so is mór an spreagé. Agus an raibh sé riamh hána sé riamh ag an pointe go raibh tú rá nílas go an fedlam lenn le seo tá marcha tála. Ní dáile mé mar bíon an ihe féin Harbh a tainebach. Bíonn sé anna hainebach a bheith i measc na Gaeil agus a canna agus a géisioach le hEoin. Agus i gcompar le rudí eile níl an irid sin ibre eis leis gamara. An rud is measa atá an béidir ná a bheith á chur chun cín ar líne. Tá sais líne áirithe tá an tuchaí ar fad sa casa in éad in na meán síalta rud atá anna bhá. Tá buntáistí a bhhain leis na meán síalta ach tugann sé lán ama. Fiú mar deirtar a ok, churmach póstéir doiríar a caiith tú an póstéir churmach agus clibálaí ana bharghoine agus caiith tú beidir an nascúg na ticéad a bheith hána agus caiith tú é a roinnt le daoine agus beidir caiith tú é athroinnt nó le héit sin. So nuair deir tú churmach postáil ar na meán síalta ní thuann sin agus rud beag amháin le tógadh sé sin dahad nóméid maíonna tú gearrta ach sin é an tábhacht a bhhain leis an opair sin a roinnt ar daoine ag nach trúí nach raibh tú i mún gníomh chuig go bliana hin ar bheith tú sit os cór an landline ihe aine denmh céad léir telefón. No chur litricha go daoine sto. Agus aber ó héamh the kind of discourse in bheanach féin. Like, cad a bhíonn tú rá le féin faoin na rudí seo agus an agrachan, cos is éasca slá tá neomhhain rá, well, like, sure, muna an mise den a bharigad as seo, sure, like, cad is fiú é dhéanamh. Agus is dócha go déad fí más malacht, go déad fí seo a dhéanamh ar bhealach atá níos kind of trách dálathe as go déad fí airigid a dhéanamh as dit féin. So, cénsáis mion atá go te le sin. Tá meán an hóisiach nó cumach agam I lehrúd mar sin ní mé a dhéanamh bharhathe le harigad dom hain agus ceapam feicim sé éidir seo le híonnta eile agus is íonnta iontacha iad ach tagan sais na corporádí mór ar babhart agus déanann siad oíochttar ach déanann sé sais chuann sé cuma sais ní is gom tá cadmh sais lufach an sin leis na cólachtaí mór airigid sin tá rud éigen faoin Tá tábhacht le harigid agus tá sé tábhacht daoine garamúla íoc agus uaireanta scádat daoine íoc chun rudí agrú tá siam go sin go bra freisin ach dúirc ar hagan an taobh corporádach den sé le steach san imimecht siam go latin sé a lán rudí mar sin agus ní malam an tunna chu bhíon agus sin. So is fáin siad graim scruggle ar an rud agus fáin siad san sais an na deá thuair mígus na deá bhuacháin ar fad a bhíon ag daoine faoin ihe nó an ócáid nó péire é agus trasníonn siad hail chuig an ggólacht é agus ceam gur lige é sin ceam gur bhíonntach an rud é dá mecht daoine in anna bheith na himachtaí sin a chuineáil gan a bheith an níl leis an ceannathir atásásta an méid is má airgad í chu inis tá an choras capitalaíoch ann agus sé beidir go sé go mac bhfuil daoine I déine airgad as agus déine jobbaní lánaimsre as ach siad an bhfuil anna hábhacht a baint leis an obairteánach. Ok, anna bha. Agus aber chuna scoil rudaí tar éis athrú ón céad lá leis an togra, like luigh tú go bhfuil se bheith líne spás na is éasca go má raibh sé gcónaí mar sin nó raibhart obair bhhad níos mú oibre anamh dul siar leis an momentum sin a chruthú. Bhí bhhad níos mó oibre le déanamh tamil ó hin gcóir ag an tús agus fiú an chéad anam a bhí ar ní sin agus sé gramar glóircuoinm siar ar níis ach ná mála mór canna leis na lads hí an isgur sin sais granar ach bhí fáibe an freisin ag an tús fermhór na líne drastlíoch ar nimimecht is fear a bhí an tú mar sin bhíing roiint ibre dhéanamh chun maná spreige an tachtach inis tá chormíocht inscinna bhád níos fearr. So cénsáis oibre dhéanamh chun sin bhaint amach? Chur mé ceiste ar cordal míad techt gur manáid chun sé chun an chormíocht sin a chormú tócha
agus se tá tamas ceann sin go mór le himachtaí uaireanta agus freisin ó thaobh oíche tá sé tábhaach nach meach aon oíche amháin i gceist mar sin denimíocht a chinntu go dtíine óga páirteach san imacht freisin duine a bhhaid níos óige na mise agus an sin freisin tá daoine ní sinne ach mar bhfuil annach daoine ógan ó daoine tá ní sinne déach sé sin sais chuirteach ar imacht freisin mar beidir nach mar daoine eile bhfuil fáilte rompu ach tá sé tábhaach sais bheith tuairt agus an meladíine nua an támar fad. Agus aber má heastíon ó chuine rud mar seo chur bun na ceantar féin cén cóir le bheith go dómh. Aimsigh pub café áit ag an húsdaire nó café lá aige nó am aige na Ellens fálam árán bí a couple árán a gut fáimach céad na háránna agsú mar bhfuil lena got arthú take chuig an sesiún áitiúil take chuig an ggheorcail córá take chuig an maidin café nó an club nó péród atá sa counter túair churadóibh sin agus an sin croch postéirí croch rudí ar líne téid an bhfuil a gacha an grúpa sa counter chu ceistir de chóir de tacht de hisismithirí gacha an duine go lena got ar a bhfuil fiú óráise de bheitháile arolalas acu agus se bí a spregad daoine bí anna dhearfach faoi agus déon anna iirecht daoine a bhaile agus beglaat. Agus tú a denmh sin an tagan díma ort an sin nuair nach tagan daoine áirithe. Oké, na daoine áirithe. Well, is tóga tharnam líonta nuair is cuibanm nuair bhí mé lua golóir ag kind of tógáil sa crothú rudí beidir bheith tú i géirí dul bhaim ar daoine áirithe chuna card tailig agus riile agus beidir ní theochach siad rudí. Agus ag an nám sin chuireadh sé isteach orm beidir ach dúir mar hen na blianta rá just kind of fála míon tú ní ionan sin agus nachfuil siad a taú leat beidir. Ní is agam bhfuil sin fear. Se uaireanta tá daoine an díreach. Is tóg an freigar diplomáideach ná ní cuioine mar ar na daoine sin nó ní sé tábhaach bheith smína faoin na daoine sin. Ach nuair bhíonnta pléile himachtaí is dachar gan bheith smína bhar an gcuis sin agus daoine nachdag an chuig na himachtaí nó nachdaí an leis na himachtaí. Bíonn daoine mar sin an na gcónaí agus a thuaireach le fis is bralam a chuige siúd agus eile ach nach cuioine óch ar tacht chuig imacht gaige nó nach cuioine óch ar tacht chuig imacht amhránaíochta. Se níl an neartta go mar sin ach beidir an slua sin a bhfuil simacuine le héad a bhela agus an slua sin a bhéadú. Agus tá pointe aigen an nuair éiríonn leat a bheith mór go leor sais an sin bíon ar chuoine áan sin ar beidir go sé sin cool nó cear go leor inis. As an ceapan tú gur sin an bachatá an beidir cad an níl sin cool a ggóthan ag an tús gus chunas go sáítar sin. Sin rud eile agus faoi imachtaí agus se tá an rud sin faoi cad é is cool ann. Tá sin anna hábhachtach agus imachtaí an agra. Chunas gur féidir imacht cool a dhéanamh as rud. Agus tá rudí éagsúla rud anna himplaí ná gríon rafanna áard chaidáin a bheith agat an imacht. Mar an sin tréis na imacht a bheitán fecin daoine picúirs tá cum ionintach ar sin. A caiig tá camera ionintach ar na fáinnig daoine a caiú tá na skillan sin go lán daoine a caiú roiint rudí áirithe mar sin dhéanamh ó thaobh istéitice nó daoine áirithe a bhela mar nuairtá breistant cool timpeall ar rud tá sé bhaid níos fusa an éimeachta agrú tá sé bhaid níos fusa daoine a bhela agus beidir nach míon daoine cuioine bhar sin chomór sin. Freisin rud ag an eile bíam sé crackáid a bhí seo bí mé géirí má tá éimeachta siúil tá mé géirí mai sé díaltamach. Tá mé géirí mai an áit lá go doras agus uaireanta ceap gan airtaí well bheith sé go brad meag fiche duine ann. Ach tá sin go bra beidir gur ihe bháin ach má bhíon roiint míana an nach míonach fiche duine an. Deir daoine well ní sé sin bháin níor chas mé le hen na nua níor sé ó himúil níor bhreis sé go ní bhraham murmíán ní bhraham go me caiilintamach ar aigen. So is bralam an fómóchar a gcuoine
go bhheiceann siad picúir nó físeán an oíche agus neir well, bhí ná plódathe, bhí aránathe iontucha an cai mé chéintú go bhí mé tice an chéad eile. Agus uaireanta beidir daoine a bhíonn sa pléile himachtaí ní chuoíonn siad chomór sin nó bhíonn siad sásta ligad an rud imach le srub beagáín. Ba beidir beagáín sin banan sé leis an planáil freisin sa bhéad is má ceapan tú gur féidir le chuige duine bheile ba seomar gur dahad. Tá sin fear freisin se. Tá sé bhád níos fearr a bheith i seomra plódathe níos lú ná seomra beagáí níos mó a chatá le Cuinílacha sláándála darnóí. Cuinílacha sláándála a bhú mar derm sé gáí sin an chéad rud ar an glóir bre agus an rud deirge gáí. Tá sin fear fin aráníocht tá sé Harbh fear fin rán má bhreahan tú ghfuil tú i seomra agus go slú mór an bíon rud níos granúra. Tá sé cosíimplí sin bíonn sin níos taine bhí. As chuige duine i seomra de chuige fágan tú rá dís bhí sin géintach bhí tóir bhí antóir sin chuige duine i seomra de céad bíon tro ní agró. Agus bí tú sais fuair agus sais íslíonn si sin an chrac a bhíon ceapan beidir na daoine sa lucht féchan an sin fiú ceapan siad san ghfuil siad san treis freistal le rud beidir nach mór simig daoine ann agus chuna so tan stuff sin ar fád an simú an den aber bín smuointe go lán daoine agus ní dhéanann siad éon rud riamh lo. Cad dhearrach tú le amánaí ar an chláid atá a smaoinmh beidir gur chóirdómh beagáín den cluiche éimeart. Well, tá na mílte daoine le béirle I den éimeachtaí gachlád an tachtain. Agus táid inóíocht le sin. Agus freisin mar níanaan tusa é cean duine a dhéana gé. Agus tá saoil garad agus ní leánach seall beag gardaing ar an saoil mar sin mátá suoine bhagat tá sé com hagat ar an leis an saoil agus daoine eile spreige daoine eile thugad. Banim sin iiri sin sult agus sásamh as aithne chur a chuoine nua agus an aithne tágam ar chuoine agus seanna chóirdis agus cóirdis nua dhéanamh agus feiscint go daoine chur aithne ar chéile trína himachtaí agus le sin is brala mé sin. Agus mar an inan tú mar a haon tú mar daon tú sa seans nó bhiontar ní bhreahan tú sin. As an deireach tú gur sin an skill is cowrie dit le leheadí árán an Chlub cinine cothú cadramh nó cad bheith an skill is cowrie measta. Skill is cowrie ceapam tá cupród an a bheith sásta beagáín a bheith sásta obair ní obair dhéanaanamh ach bheith sásta obair ábhraín ladránach dhéanamh rééis is ríist. Mar uaireanta tá sé an éasca rá, rinne mé obair ar imeacht agus bhí sé go bra ach péad. Uaireanta agus nó go minic, ní ecann tú an tura ar rud atá déanta go im mbliana go ceann 2 bliana nó 10 bliana. Tá sin feice gom le rainn tugraí freisin. Dúir tháinig mé tionachar tugraí a thosaigh mé 2 nó 10 bliana hin le déine agus is wow ar fá tamlín vís a dul an rud seo agus bhain sé le himachtaí nó fiú roiint rudí cinná scríbhneoireachta ar líne agus rudí ar nós rud le Ghaeilge nó jocanna agus tháinig mé an stíl jocanna sin ag gairí a bhád níos fearr leithne agus níos cotíanta ar líne agus bhí man an é rianú siar go dtí rud a bhí déanta gom 10 bliana hin. Agus uaireanta ní higann tú go megan tionachar agus uaireanta aber bím sé chur a lán fís an amach ar YouTube léir bheas na leabhar agus rudí fánacha eile agus uaireanta bheith rá braham ní duine bheith brathúir seo cad is fiú seo dhéanamh agus an sin choúir tag daoine a thugam agus ar tháinig mé sin agus hainte sin nó bhí mé gur fáil amach fi leabhar mar sin chuirdigh mé an raibh léir bheas déanta go faoi sin ar líne agus ru mar sin tá stóir sin ar líne inis agus marann sé ach bín tionachar beagán ar bheagán ag rudí mar sin uaireanta nach digann tú nuair dhéanann tú iad agus tá sé fíorthábhaach an rudí dhéanamh sa chéadáit. Agus aber ceiste chuir me gcónaí ar daoine ná imposter syndrome nó féin áras Bhín sin mar dúchlan duite nó just credan tú anna féin. Ní dálann go sé chomh mór orm is a bheith ar ghaoine eile beidir ach uaireanta bím sin déanam rudí agus ag cuioine bhar íseání agus bíon breannar ní féilm
breanúir an féin níos mó ní féile méiste ní misisigur éisi le mo chlóir heile mar sin cad deirigh an pobl mór am mhain sin má ecinn siad má aige ríist ar an algorithm ach denimíocht Tá man pásanta gom agus sin é beanis mar go deo agus tamil beanis agus puinte aigen ba mé marh agus mar go deo agus ní bheith éon ólas a go mar náire ná maithas nó pean ná pléisiúir mar sin go gom sulta aigen agus aber raibh sinna gcónaí a go san I know tá tú tar éis dul tríd cúpla ahrú garime tharnam líonta thos tú amach mar Dr. Leish agus tá tú níise I réimse anna éagsú ag leanúnt cinlín míon de chrí an rud éasca bhíonn sin dit a gcónaí nó Cruthaigh sin aláin dúchlan dit beidir an rud ar bhreathú go raibh an sucí ag súil go ndéanaí tú I gcomparáid leis an rud a heasta goití anamh. Bhí lán agus tá lán buntáistí gom sa saoil so tá ní héagú mé a bhla seo mar hampla do gcuoine eile mar bhí mé an a lán rudí seo dhéanamh mar gur takeíocht iontacha agam am hisismthirí agus takeíocht airgid agus gach éon rud agus beidir nach méisi sin ag daoine eile ach lig na buntáistí sin ar fad dom trílehaint as a lán rudí agsúla agus 6 míon mo chrí a leanúnta stocha ach is stocha is ach freisin beidir nach go míon mo chrí leanta ar fada gom mar dá mé se leanúnta ar fada gom beidir go mén imethe ar fad le halíonn nó commodórach nó scrín áireacht rud mar sin so beidir go mé leabhhealach idir míon mo chrí agus míon na suchaí nó míon behisisiúir nó péirt. Agus aber chad éon aisling is fiána tá gut de Amhránaithe an Chlub. Well, bhrealam dá méach Tá gumfií Tá deoch roiint banní ceol as an í agus hena féin tá íorla ó marthaile I manna ceol óró héanagus ó sin agus spraig sé roiint ceoltóir eile ach bhrealam dá deoch ihar a hain ar chartacha na hÉireann ó Amhránaithe Chlub ó chomórtas Amhránaíochta scríomha agus bhrealam Vicar Street a líana de sais ceol chum ceolórtha aigen nó sin rud go bhhéitim sin dhéanamh sreahanna de ceol chum a dhéanamh freisin nach meach sais ar an mún le chéine leis na híonnta go dtíine páirrtaachanta ach gohfuil gombeach sais an slua atá á thógáil a going leis na híonnta Amhránaíochta go dteochadís go na híonnta na ceol chum a chamóir sin. Aber sa gear tréimhse cad atá nán de Amhránaithe an Chlub aber bhaid seo go ceann bliain nó go bhfuil éon mór clochmhíalta os do chomach. Díreach commórtas Amhránaíochta scríomha mar sin mátá duine be I ggéirí bheith páirrtaach sin beag dúisina mór airgeadán dus na bútóirí agus tá I ggéirí gach éon genre agus réimse balléidí, rap ceol, indie, rock gach éon rud agus Amhrán tradiisiúnta nó seanós nó le héit sin. Tá I ggéirí ceardanna dhéanamh freisin beidir in sin I rihan lé ar an deirí seachtainna éagsúla le chur le stór Amhrán daoine freisin. Agus beidir go maiid pórtach I roiint féilte éagsúla tá chuirí fáite going dul chuig roiint féilte an saoir seo freisin. Agus aber má tá duine muhin sin atá I ggéisteacht agus tá fán gníomharthúach ní léon smaoinemh acu. Bhfuil éon rud gur bíomh an leatsa eiscint dá monóchtainna ag an eile. Well, de gach éin a rud a deiring ná pe rud a bhfuil simime go tain ann a rénos beag beann ar chuirsaí tanga dain é sin in aige mar sin más na spás lunga a luigh tú féin a ribh na rud aigen mar sin. Ach camera rudí ar nós deirechtaí áir bhfuil an numar go putchreiltaí ar an saoil na léonnta seo ach is brala méiste le daoine a caint faoi hanábhar ghfuil ólas anna bhacu arthú in aige mar sin mátá san ólas agat ar rud aigen bí a cainte duine aigen eile ghfuil san ólas acu ar rud ceanna agus déon pulcréile faoi sin. Ach cad é heasting wing sa tír, bhrealam níos mó rudí ar nós club na sport ar nós na Gaeil Óga, ceapan gur thóirmeach sais Gaeil Óga an takear round, soccer nó Kisfeil ní dáling bhfuil an club sin ag feimú faoi láthair. Ach go meach rudí mar sin á scapa sais fud fad an tíre freisin. Agus ceapan gur chóirmeach rud eile, sin gur chóirmeach choras dúisna an do chruthóirí ar líne agus do íseán ar líne agus rudí mar sin sa Ghaeilge. Bíonn le héad an sa bhéirle ach
Cinnelín bhún le gradam ceol nós ach don saoil líne, don chruthóidh is fearr, don oíche is granbare, don péiread, don chuntas idachas is fearr nó le héid sin. Spreagach sé sin, thuirigh sé sin gradam ortha do gaoine, spreagach sé bhain nó daoine le bheith pórtach freisin. Tá seo feice le gradam nós. Nuair thosaigh sin amach, ní raibh an iiri sin bannaí ag cruthú ceol in aige, ach nuair bhí an struchtúir sin an agus ahantas trúdaí éagsúil ar nós físeán na bliana nó le héid thosaigh daoine denna físeán dá náráin. Agus credam go bhfuil barnan sin sa bharige le daoine spreaga le níos mó stuff in aige a chruthú agus é ar chaid an níos irde chun na dúisina sin a bhuagan. Cúla búla. So ceist déarnach mas míon le héin duine teachtar tuile ólas faoi Amhránaithe Chlub. Léon átas fearr. Ar Instagram Amhránaithe Chlub tá nascann sin gur féad le de cheola riamhfost a thuirt doing chun go mbeidh ar an list a riamhfost. Anna bh ar fad. Os go mbeadh agus teachtasteach. Gur mágad féin. Agus gur mágah a héistóirí as éisteach le Cruthaigh inniu, má tá spreagar bit éis a bheith houndit, bí i dangháil ling, tá muin an seo chun taú léon duine gur míon lo tugraí nua ullmhíonacha a chur ar bhun trí Ghaeilge. Is ionta chun rud é an partnéireacht idir chorla cartha Blá Cliath, chorla chunta dún líor an dún, chorla chunta ina gáil agus chorla chunta á Cliath heas le Ghaeilge trí sé cuaig. Le chéile támad a tógant inal fáis na Ghaeilge Blá Cliath. Gaumad ar muochas leis an rain farbar tútha pobal agus Gaeltachta as a bartíocht agus a takeíocht le núnach, slán go fóil agus cuinigí ag cruthú.